Olen siin Tallinna Kalevi peatreener Argo Arbeiteriga. Enne tänast mängu oli teada, et tulevik on Kalevile see aeg ebamugav vastane olnud. Kas lähenesite enne seda mängu kuidagi taktikaliselt ka teistmoodi või proovisite oma tavapärase taktikaga neid maha murda? Ega jah, ta on mul ebamugav olnud, aga noh, kui me vaatame esast poolega, siis tegelikult ei ole mingisugust vahet, mis taktikat sa mängid, kui sa ei suuda mentaalselt ennast nagu pingutada. Et siis see oli täna ilmselge esimese poole selline märk ja mis on kutsustas mängu. Nagu siis ütlesid, esimene poole kutsustas mängu. Millest siis vajaka jäi? Nagu ma ütlesin juba, et mentaalsest tugevusest. Mida poistele teisele poolele kaasa andsite poolele? Ega seal ei olnud mõte taktikast rääkida ju, kui nagu ma ütlesin, kui sa ei pinguta, siis ei ole vahet, kuidas need nupud sinna asetada. See on ainus asi, mis me rääksime vahel. Kas jäid enda hoolealuste mänguga teisel poolel rohkem rahule kui esimesel? Ilmselgelt oli teine poolega parem mäng, aga oli 0-0 oli teine poolega. Võrdsed vastased on ja loevadki need, kes tahab rohkem, see võidab. Ja nii oli täna. Olgu, aitäh sulle, Argo, ja edu teile järgmistes kohtumistes.